Salvatore, good afternoon, guten Nachmittag, Shalom. Ja, heute, letzte Woche hat der Pastor über Bescheidenheit gesprochen. Heute möchte ich gerne über Weisheit spricht, über Liebe, beziehungsweise über das Nicht-Urteilen sprechen. Hari ini saya akan berbicara mengenai hikmat berbicara supaya kita bisa mengasihi dan tidak menghakimi. Ja, lass uns beten. Mari kita berdoa. Jesus, wir danken dir, Tuhan Yesus, terima kasih dass du uns allen ermöglicht hast, heute am Super Sunday teilzunehmen. karena Engkau memungkinkan kami untuk mengikuti Super Sunday hari ini. Großer Gott, öffne unsere Ohren und Herzen jeden Tag. Tuhan, buka telinga dan mata kami setiap hari, Lass uns hören, was du zu sagen hast. supaya kami dapat mendengar apa yang Engkau mau katakan. Gib uns die Kraft und die Möglichkeit, dir zu folgen. Berikan kepada kami kekuatan dan kemampuan untuk mengikuti Engkau. Psalm 25, Verse 4 bis 5. Dalam Mazmur ditulis, 25. Ja. Zeige mir, Herr, deine Wege. tunjukkan ke aku jalanmu. Lerne mich deine Pfade. Tunjukkan aku jalan dan langkahmu. Führe mich in deiner Treue und lehre mich. Pimpin aku dengan kesetiaanmu dan ajari aku. Denn du bist der Gott meines Heiles. Karena Engkaulah Tuhan yang menyembuhkanku. Auf dich hoffe ich alle Zeit. Kepadamu aku berharap sepanjang masa. Amen. Amin. Ja, heute beschäftigen wir uns mit zwei Versen, und zwar Jakobus 4, 11 und 12. Hari ini ayat Alkitab yang akan kita baca ada dari Yakobus 4 ayat 11 sampai 12. Ich lese Vers 11. Redet nicht widereinander, Brüder. Wer wider seinen Bruder redet oder seinen Bruder richtet, redet wider das Gesetz und richtet das Gesetz. Wenn du aber das Gesetz richtest, so bist du nicht ein Täter des Gesetzes, sondern ein Richter. Vers Nummer 12. Einer ist der Gesetzgeber und Richter, der zu erretten und zu verderben vermag. Du aber, wer bist du, der den Nächsten richtest? Ja, ich möchte jetzt gerne mit zwei Beispielen versuchen zu erklären, worum es geht. Beispiel Nummer 1 ist... Saya mau mencoba menjelaskan dengan dua contoh untuk bisa memahami tema kita hari ini. Beispiel Nummer 1 ist mit dem Titel Kill oder Töten. Contoh yang pertama judulnya bunuh. Eines Tages fährt eine Frau auf einem Motorrad spät abends von der Arbeit nach Hause. Suatu hari seorang perempuan naik sepeda motor tengah malam, dia balik dari kerjanya mau pulang ke rumah. Auf einmal gibt das Motorrad den Geist auf, als sie gerade durch einen dunklen Park fährt. Dan pada saat motornya itu lagi mau jalan ke suatu taman yang gelap, tiba-tiba motornya mogok. Die Frau bekommt es mit der Angst zu tun, weil zu dieser Zeit keine Fahrzeuge mehr in der Gegend unterwegs sind. Waktu itu perempuan ini ketakutan karena juga udah tidak ada kendaraan yang lalu lalang di daerah itu. Dann betet sie zu Gott, dass er jemanden schicke, der ihr helfen kann. Dan kemudian dia berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan mengirimkan seseorang untuk menolong dia. Und plötzlich erscheint ein großer Mann
mit einer Tätowierung auf seinem Arm. Tiba-tiba datang seorang laki-laki besar dan di tangannya ada tato. Er nähert sich der Frau und krempelt seine Arme hoch. Dia mendekati wanita itu terus digulung tangannya, lengan pakaian kaosnya. Auf seinem Arm kann die Frau das Wort kill oder töten lesen. Nah, di lengannya itu kelihatan atau perempuan itu membaca ada tulisan bunuh. Die Angst der Frau wurde größer und sie fing fast an zu schreien. Makin ketakutanlah perempuan itu dan kemudian dia mulai mau teriak. Fast an zu schreien, weil sie dachte, der Mann wäre gerade aus dem Gefängnis entlassen worden und könnte sie töten. Dia sudah hampir mau teriak karena dia pikir orang ini pembunuh dan dia mau datang untuk mau membunuh dia. Doch bevor die Frau schrie, erkannte sie, dass dieser Mann nur helfen wollte. Tapi sebelum dia teriak, akhirnya perempuan ini sadar kalau laki-laki ini hanya mau menolongnya. Er wollte dir helfen, das Motorrad zu reparieren. Dia mau membantu memperbaiki motornya. Gott hatte diesen Mann geschickt. Tuhan yang mengirimkan pria ini. Aus der Nähe konnte die Frau dann das Tattoo auf seinem Arm lösen. Waktu sudah dekat, waktu perempuan ini mendekati pria ini, dia bisa melihat dengan jelas tulisan tato yang di tangannya itu sebenarnya apa. Kill all germs. Töte alles Ungeziefer. Ternyata tulisannya bunuh semua hama. Anscheinend hat dieser Mann in diesem Park als Reiniger, als Gärtner gearbeitet. Sepertinya pria ini ternyata bekerja sebagai tukang bersih-bersih di taman itu. Eine zweite Geschichte. Cerita saya yang kedua. Das Komitee einer Kirche suchte für seine Abteilung einen Diener Gottes. Jadi satu komisi di gereja mencari untuk satu bagian di gereja mereka seorang pelayan. Es gab eine Bewerbung, die sie zum Nachdenken brachte. Ada satu lamaran dari satu orang yang membuat orang-orang di komite ini berpikir. Ich hatte Erfolg im Ministerium als Prediger, Schriftsteller und in der Verwaltungsabteilung. Jadi di lamaran itu ditulis saya sudah berhasil dalam pelayanan sebagai pengkhotbah, penulis, dan dalam berorganisasi. Aber ich bin jetzt 50 Jahre alt. Tapi sekarang saya umur 50 tahun. Und bin nie lange an einem Ort geblieben. Dan tidak pernah saya tinggal di satu tempat dalam waktu yang lama. Manchmal muss ich die Kirche in Eile verlassen. Kadang saya harus meninggalkan gereja tiba-tiba. Weil ich für Aufregung gesorgt hatte. Karena saya takut atau ya ada ketegangan. Ich wurde 3 bis 4 Mal eingesperrt. 3 sampai 4 kali saya dikurung. Weil er mich als schuldig angesehen hatte. Atau dipenjarakan karena ada orang yang menuduh saya bersalah. Meine Gesundheit ist nicht gut, aber ich kann trotzdem reisen. Kesehatan saya tidak baik, tapi saya tetap bisa berjalan, bisa mengunjungi kota lain. Ich bin nicht in der Lage, gute Beziehungen zu den religiösen Führern in der Stadt. Saya tidak mampu membangun hubungan yang baik dengan pemimpin-pemimpin di kota. In der Stadt, in der ich lebe, aufzubauen. Pemimpin agama di kota di mana saya tinggal. Und manchmal sind sie mir sehr feindlich gesinnt. Dan kadang mereka memusuhi saya.
Aber wenn Sie mich wählen, werde ich mein Bestes geben. Tapi kalau Anda memilih saya mau berikan yang terbaik. Obwohl ich nicht unbedingt allen gefallen werde. Meskipun saya tidak bisa memuaskan semua orang. Das Komitee hat darauf die Anfrage verworfen. Lamarannya itu ditolak, Aber tatsächlich war das Antragsschreiben unterschrieben von tapi sebenarnya lamaran ini ditandatangani oleh Apostel Paulus. Rasul Paulus. Ja. Es scheint üblicher oder einfacher zu sein, negative Schlussfolgerungen über jemanden zu ziehen. Sangat mudah dan sangat biasa untuk mengambil pengertian yang negatif tentang seseorang, als sich etwas Gutes oder Positives über eine Person auszudenken. daripada untuk memikirkan tentang kebaikan dari orang tersebut. Wir denken recht schnell an böse Dinge, Kita cepat untuk berpikir akan hal-hal yang jahat, die in den meisten Fällen nicht unbedingt wahr sind, yang pada umumnya tidak harus benar, und letztendlich manchmal nur ein Spiegelbild unseres Selbst sind. dan akhirnya seringkali sebenarnya hanya merupakan gambaran dari diri kita sendiri. Heißt auch, wir projizieren unsere eigenen schlechten Charaktereigenschaften atau artinya juga kita memproyeksi karakter kita yang buruk, projizieren diese Sachen auf die unbekannte oder auch bekannte Person. terhadap orang yang kita kenal atau yang tidak kita kenal. Moment. Ja. Es gibt drei Wahrheiten, die uns befreien können. Ada 3 kebenaran yang dapat membebaskan kita. Wahrheit Nummer 1, warum urteilen wir über andere? Kebenaran yang pertama, mengapa kita menghakimi orang lain? Über andere zu urteilen bedeutet auch oder heißt auch Verleumdung. Menilai orang lain atau menghakimi orang lain juga berarti seperti memfitnah. Das passiert gerade, wenn wir über andere Personen in der dritten Person reden. Ini terjadi pada saat kita membicarakan sesuatu dengan orang lain tentang orang yang ketiga. Verleumdung bedeutet, gegen jemanden zu sprechen. Dan fitnah itu berarti kita berbicara menentang seseorang, Ihn oder sie zu kriminalisieren, zu verleumden. menyalahkan dia atau memfitnah dia. Jetzt lesen wir noch 2 Verse. In Epheser 4, Vers 31 heißt es, alle Bitterkeit und Grimm und Zorn und Geschrei und Lästerung sei ferne von euch, samt aller Bosheit. Jadi dalam Efesus 4 ayat 31 dikatakan segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu, demikian pula segala kejahatan. Und in 1. Petrus Kapitel 2, Vers 1 heißt es, so leget nun alle Bosheit, allen Betrug und Heuchelei und Neid und alles Nachreden bestehen diese bösen Worte darin, schlecht über das Verhalten, die Motivation, die Lebensweise, die Familie und so weiter eines Menschen zu sprechen. Dan dalam 1 Petrus 2 ayat 1 dikatakan, karena itu buanglah segala kepahitan, segala tipu muslihat, dan segala macam kemunafikan, kedengkian, dan fitnah. Bedeutet das, dass wir keine Meinungen haben dürfen? Apakah ini berarti kita tidak bisa punya pendapat? Oder nicht über andere urteilen sollten?
Dan, makanya kita tidak boleh menilai atau menghakimi orang lain. Richten bedeutet, die Position und Autorität Gottes einzunehmen. Menghakimi berarti kita mengambil posisi atau otoritas Tuhan Um eine endgültige Einschätzung des Charakters und des Lebens abzugeben. untuk memberikan seperti perkiraan dari karakter atau kehidupan. Diese Motivation ist ganz einfach Arroganz. Motivasi seperti ini itu adalah arogan. Während wir Überlegungen oder Meinungen zu anderen Personen anstellen, Saat kita memikirkan tentang pandangan kita tentang orang lain, um die richtige Entscheidung zu treffen, die Gott verherrlicht. untuk mengambil keputusan yang benar yang memuliakan Tuhan. Und dieses Vorgehen ist nicht weit verbreitet. Dan cara ini tidak banyak digunakan. Die eigentliche Ursache der Verleumdung und Beurteilung ist unser egoistisches Verständnis. Dan penyebab sebenarnya dari fitnah dan menghakimi ini sebenarnya adalah pandangan kita sendiri. Dass wir uns als besser, besser ansehen als andere, also Arroganz. Bahwa kita lebih baik daripada yang lain. Atau Oder ini Neid, juga seperti arogan. oder Neid, Atau cemburu. Oder wenn jemand mehr Glück oder besser ist als wir. Pada saat orang memiliki lebih baik atau lebih banyak lebih baik daripada kita. Es kann auch Abneigung oder Hass sein. Ini juga bisa gara-gara kebencian oder Ärger gegen jemanden. dan kemarahan terhadap seseorang. Wenn wir Menschen beurteilen, haben wir keine Zeit, ihnen Liebe zu zeigen. Das ist ein Spruch von Mutter Teresa. Mother Teresa berkata, kalau kita menilai atau menghakimi seseorang, berarti kita nggak punya waktu untuk mengasihi orang itu. Alle Zeit, die wir verwenden, um schlecht über Personen zu sprechen, banyak kita seringkali membicarakan hal yang buruk terhadap tentang seseorang, kann nicht dafür verwendet werden, für sie zu beten. Bisakah kita gunakan waktu ini untuk mendoakan orang ini? Oder aus dem Geschäftsleben, atau dalam kehidupan pekerjaan kita? je mehr Zeit ich damit verwende, mich um meinen Wettbewerb zu kümmern, daripada menggunakan waktu kita untuk mengurusin orang-orang saingan-saingan kita, desto weniger Zeit habe ich dafür, um mich um meine eigenen Produkte zu kümmern. Makanya kalau kita kasih waktu banyak untuk itu, kita punya waktu sedikit untuk mengurusin produk kita sendiri. Eine Veranschaulichung. Ada satu pandangan. Was denkst du, wenn du jemanden siehst, der ein Tattoo trägt? Bagaimana cara pandang kamu? Atau apa yang kamu pikirkan kalau kamu melihat seseorang yang ada tato? Wir stempeln andere daraufhin ab, haben negative Gedanken. Seringkali kita langsung ngecap dia dengan pikiran yang negatif. Stecken sie in Schubladen und gehen davon aus, dass sie sich nicht ändern können.
dan kita cuekin dan menganggap bahwa orang ini nggak mungkin berubah. Ebenso bezeichneten die Menschen die sündige Frau Begitu juga orang-orang waktu itu menuduh seorang wanita yang berdosa die zu Jesus ging als Steuereintreiber. yang datang ke sana sebagai tukang pajak. Ja. Aber Jesus bezeichnete, er markierte nie jemanden. Tetapi Yesus, Er nochmal öffnete Andreas? Ja, aber Jesus bezeichnete, er markierte niemanden. Tapi Tuhan Yesus nggak pernah menuduh seseorang. Er öffnete sich und liebte sie, bis sie ihr Leben veränderte. Dia membuka dirinya dan mengasihi perempuan itu sampai kehidupan wanita ini bisa diubahkan. Wenn mein Tattoo eine Sünde ist, werde ich dann dafür von Gott bestraft? Kalau tattoo adalah suatu dosa dan orang ini akan dihukum oleh Tuhan? Nein, denn vor rund 2000 Jahren hat Gott in Jesus alle Sünden ein für alle Mal gesühnt. Tidak, karena Tuhan mengampuni orang-orang di kayu salib 2000 tahun yang lalu. Ja, die zweite Wahrheit ist, Gott ist der Richter. Kebenaran yang kedua adalah Tuhan adalah hakim. Wir sind nicht diejenigen, die allgemeingültige Gesetze machen. Kita bukanlah mereka yang membuat hukum. Es ist ein einziger Gesetzgeber, der kann selig machen und verdammen. Hanya ada satu pembuat hukum yang bisa mengampuni atau tidak. Wer bist du, der einen anderen richtet? Siapakah engkau sampai engkau mau menghakimi orang lain? Diejenigen, die das Gesetz machen, sind diejenigen, die das Gesetz haben, die das Recht haben zu urteilen. Dia yang membuat hukumlah yang memiliki kuasa untuk menghakimi. Nur Gott hat das Recht zu urteilen. Hanya Tuhan yang berkuasa untuk menghakimi. Weil er ist vollkommen, er ist ohne Sünde. Karena dia sempurna dan tanpa dosa. Er ist gerecht und er ist die Quelle aller Gesetze. Karena dia adil dan dia adalah sumber dari segala hukum. Wir wissen nicht alles. Yang berikut adalah kita tidak tahu semua hal. Ich versuche jetzt hier nochmal mit einer Geschichte etwas zu veranschaulichen. Saya mau menceritakan satu cerita lagi supaya kita bisa ada cara pandang yang sama. Wenn die Frau die Scheidung von ihrem Mann beantragt, der in der Kirche treu dient, kalau ada seorang wanita yang menggugat cerai suaminya yang melayani di gereja, denken wir sofort, dass es die Frau ist, die schuld ist. Dan kita sering langsung berpikir pasti istrinya itu yang salah. Aber wenn uns gesagt wird, dass diese Frau häuslicher Gewalt ausgesetzt wurde, tetapi kalau kemudian kita dikatakan bahwa kalau wanita ini ternyata mengalami atau menjadi korban kekerasan dalam rumah tangga, viele Male geschlagen wurde und sogar ins Krankenhaus eingeliefert wurde, sudah beberapa kali dipukul dan kemudian bahkan dibawa ke rumah sakit, dann haben wir hoffentlich eine andere Meinung.
Semoga kita punya pandangan yang lain. Der Grund, warum wir andere nicht beurteilen können, Alasan mengapa kita tidak boleh menghakimi orang lain ist, dass wir nicht die ganze Geschichte kennen. adalah karena kita tidak tahu cerita yang seluruhnya. Wir kennen nicht den Hintergrund, wir kennen nicht die Motivation. Kita tidak tahu latar belakang atau motivasinya. Es gibt nur einen, der die Herzen aller Menschen kennt, das ist Gott. Hanya satu yang kenal hati semua manusia, yaitu Tuhan. Wir beurteilen jemanden oft anhand seiner Handlungen, Seringkali kita menghakimi seseorang karena apa yang dia lakukan. aber nur Gott versteht wirklich das Herz und die Motivation eines Menschen. Tetapi hanya Tuhan yang benar-benar mengerti hati dan motivasi seorang manusia. Jakobus 4,12, er ist der Gesetzgeber und Richter, der zu retten und zu verderben vermag. Du aber, wer bist du, der den Nächsten richtet? Joyce Meyer hat einmal gesagt, dass wir Joyce Meyer hat einmal gesagt, wenn wir unsere Brüder sündigen sehen, Joyce Meyer pernah berkata, kalau kita melihat saudara kita yang berdosa, gibt es zwei Dinge, die wir nicht wissen. Ada dua hal yang kita tidak tahu. Erstens wissen wir nicht, wie weit er darum kämpft, frei von Sünde zu sein. Yang pertama, kita tidak tahu seberapa sulitnya atau ya seberapa kuatnya dia telah berjuang untuk supaya bisa bebas dari dosa. Zweitens kennen wir nicht das Ausmaß der Macht, die ihn angreift. Yang kedua, kita tidak tahu seberapa besarnya kuasa yang melawan atau yang menyerang orang ini. Oder die Versuchung, der er ausgesetzt ist. Atau pencobaan yang dialami orang ini. Und wir wissen auch nicht, was wir tun werden, wenn wir in die gleiche Situation geraten. Dan kita sendiri pun tidak tahu apa yang akan kita lakukan kalau kita ada dalam situasi seperti itu. Wir sind weit davon entfernt, vollkommen zu sein. Kita benar-benar jauh dari sempurna. Gott gibt uns die Chance, diesem Ziel näher zu kommen. Tuhan memberikan kita kesempatan untuk mendekati tujuan ini. Ja, wir lesen Lukas Kapitel 6, Vers 41. Was aber siehst du den Splitter, der in deines Bruders Auge ist? Den Balken aber, der in deinem Auge ist, nimmst du nicht wahr. Vers 42. Oder wie kannst du deinem Bruder sagen, Bruder, erlaube, ich will den Splitter herausziehen, der in deinem Auge ist, während du aber selbst den Balken in deinem Auge nicht siehst. Heuchler, ziehe zuerst den Balg aus deinem Auge und dann wirst du klar sehen, um den Splitter herauszuziehen, der in deines Bruders Auge ist. Jesus betonte wiederholt, Yesus berulang-ulang kali menekankan dass wir uns nicht gegenseitig beurteilen oder bestrafen sollten. Agar kita tidak saling menghakimi atau saling menghukum. In dem obigen Vers beschreibt Jesus jemanden, di ayat di atas Yesus menjelaskan tentang seseorang der andere beurteilt für jemanden, yang menghakimi orang lain, der einen Sägemehlfleck im Auge seines Bruders sieht. Itu seperti orang yang melihat selumbar atau selumbar yang ada di mata saudaranya, obwohl in seinem Auge ein großer Holzblock ist. Meskipun di dalam matanya ada balok
kayu yang besar. Bei einer anderen Gelegenheit, als die Juden die Ehebrecherin aufgaben, Di suatu saat waktu orang-orang Yahudi mau menghakimi seorang wanita yang berdosa, sagte Jesus, dass diejenigen, die jemals sündigen, die ersten sind, die Steine werfen. Yesus berkata, mereka yang tidak pernah berbuat dosa, merekalah yang harus yang pertama kali lempar batu itu. Uns steht es nicht zu urteilen. Kita tidak punya hak untuk menghakimi, Es sei denn, unser Leben ist perfekt. kecuali kalau hidup kita ini sempurna, Frei von Fehlern und Sünden. bebas dari kesalahan atau dosa. Wenn wir nichts Nettes über jemanden sagen können, sollten wir besser gar nichts sagen. Kalau kita tidak bisa mengatakan hal yang baik tentang seseorang, lebih baik kita tidak usah mengatakan apa-apa. Einen Moment. Technikproblem. Kleinen Moment. So, jetzt geht's weiter. In Lukas 6, Vers 37 und 38 sagt es, und richtet nicht, und ihr werdet nicht gerichtet werden. Verurteilt nicht, und ihr werdet nicht verurteilt werden. Lasset los, und ihr werdet losgelassen werden. Vers 38, gebet, und es wird euch gegeben werden. Ein gutes, gedrücktes und gerütteltes und überlaufenes Maß wird man in eurem Schoß geben. Denn in demselben Maß, mit welchem ihr messet, wird euch wieder gemessen werden. Ja. Wenn wir urteilen, messen wir tatsächlich jemanden nach bestimmten Standards. Kalau kita menghakimi, kita berarti kita mengukur seseorang berdasarkan standar tertentu. Wer setzt diese Standards? Siapa yang menetapkan standar ini? Wir werden von anderen auch nach Standards beurteilt. Orang lain pun akan menghakimi kita berdasarkan standar. Sind diese Standards gleich? Apakah standar ini sama? Anstatt jemanden zu beurteilen und uns an einen Ort zu versetzen, daripada kita menghakimi orang lain, an dem wir mit dem gleichen Schwierigkeitsgrad beurteilen werden können, ist es besser, dass wir Gnade geben. Lebih baik kita malah memberikan empati. Ja, abgesehen davon können wir unser Urteil ändern in Empathie. Kita bisa mengganti penghakiman kita dengan empati. Und das passiert am besten, wenn wir uns in die Schuhe des anderen versetzen. Dan ini bisa terjadi kalau kita kita menggunakan sepatu orang tersebut, maksudnya dengan berpikir dari sudut pandang orang itu. Und zwar gibt es einen Spruch, beurteile niemanden, bevor du eine Meile in seinen Schuhen gegangen bist. Ada satu kalimat yang berkata, jangan menghakimi seseorang sebelum kamu berjalan 1 mile dengan sepatunya, atau sebelum kamu menempuh
apa yang orang itu tempuh selama 1 mile. Dieses Sprichwort stammt aus einem Gedicht über jemanden, der auf der Straße stolpert. Dan kalimat ini berasal dari suatu cerita tentang seseorang yang kesandung di jalan. Dann sagt der Verfasser dieses Gedichts, Dan penulis cerita ini berkata, könnten wir vielleicht auch fallen? apakah kita juga bisa jatuh wenn wir diese Schuhe benutzten? kalau kita pakai sepatu yang sama? Möglicherweise sind die Sohlen der Schuhe beschädigt. Bisa jadi alas sepatunya udah rusak, was nicht unbedingt von außen sichtbar sein muss. sesuatu yang ya tidak kelihatan dari luar. Vielleicht würden wir auch fallen, Mungkin kita juga akan jatuh wenn die große Last, die er trägt, auf unseren Schultern liegt. kalau beban berat yang dia bawa itu ada di atas punggung kita. Gehen wir also einmal in den Schuhen anderer, Jalanlah 1 mil dengan sepatu yang lain bevor wir andere kritisieren oder beschuldigen. sebelum kita mulai mengkritik seseorang atau menyalahkan seseorang. So können wir dann aus seiner Brille, seiner Perspektive sehen, Dengan cara itu kita bisa melihat dari kacamatanya dia, perspektifnya dia, und würden uns wundern und überrascht sein, wie eng unsere Sicht ist. dan supaya kita bisa mengagumi atau kaget melihat betapa sempitnya pandangan kita. Ja, es ist einfach über jemanden zu urteilen, Lebih mudah untuk menghakimi orang als jemand Liebe zu geben daripada untuk mengasihi seseorang und sich Zeit zu nehmen, für ihn zu beten. dan memberikan waktu kepadanya untuk berdoa buat dia. Gott ruft uns zur Liebe auf. Tuhan memanggil kita untuk mengasihi, Nicht zum Urteilen. bukan untuk menghakimi. Itu adalah tugas dari Roh Kudus untuk menghakimi, Gottes Aufgabe zu richten untuk melakukan tugas Tuhan, und meine Aufgabe zu lieben. Das wurde von Billy Tuhan yang Graham. memiliki tugas Tuhan adalah untuk menghakimi dan tugas saya adalah untuk mengasihi. Ja, jetzt möchte ich gerne schließen. Es ist Gottes Pflicht zu urteilen und unsere Pflicht ist es zu lieben. Yang menjadi keharusan buat Tuhan adalah untuk menghakimi dan keharusan buat kita adalah untuk mengasihi. Gott hat uns angenommen und liebt uns, wie wir sind. Tuhan telah menerima kita dan mengasihi kita seperti apa adanya. So wie er uns liebt und angenommen hat, sollen wir unsere Nächsten annehmen. Mari kita berdoa. Erforsche mich, Gott, und erkenne mein Herz. Selidiki aku ya Tuhan dan kenali hatiku. Prüfe mich und erkenne mein Denken. Ujilah aku dan kenalilah apa yang aku pikirkan. Sieh her, ob ich auf dem Weg bin, der dich kränkt.
lihat aku, apakah aku ada di jalan yang tidak sesuai dengan Engkau, Leite mich auf den altbewährten Weg. dan pimpinlah aku di jalan yang benar. So haben wir im Gottes Namen gebetet. Amen. Amin. Ja. Selamat hari Minggu.